Guys, so yan, mag-isa tamong pusong sagi. Kapag yung katamong taba, sa tanda na bawang. Kita ni kata sigi. Yan, kita ni katamong pusong. Ayan po nito. Yan, ganun tayong orchids guys, pampawasa. Tapos, ganun tayo suka guys. Magkataon nila guys, ito sa atin. Ganun tayong suka. So yun guys, pag mabukan na mabukan yung kakatan suka, ganun tayong tubig, panambutan natin, kakatan mo, pusong sagi. Tsaka tayo takpan, parang tayong lambuhot. So yan, gabutan yung kakatan, pusong sagi. Maring dapat lang bagay guys, palambutan tayo tubig, kakatan mo, pusong sagi. Tayo. So yun guys, gawangin na. Luto niya kakatan yung pusong sagi. That's it.